Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali dalam siri telaah kita tadabbur surah Al-Baqarah. Untuk pagi ini kita masuk di dalam ayat 164, lebih kepada bertema kepada penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah bongkar tentang penciptaan langit dan bumi. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna fi khalqis samawati wal ardh wahtilafil laili wan nahar wal fulkil lati tajri fil bahri bima yanfa'u linnas wa ma anzalallahu minas sama'i min ima'in fa ahya bihil ardh ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi wassahabil musahhari bainas sama'i wal ard la ayati liqaumi yaqilun. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi silih bergantinya malam dan siang. Bahtera yang berlayar di laut membawa apa yang berguna bagi manusia dan apa yang Allah turunkan dari langit berupa air, maka dengan air itu dia hidupkan bumi sesudah matinya. Dia sebarkan di bumi itu sejenis hewan dan pengisaran angin dan awan yang dikendalikan antara langit dan bumi. Sungguh terdapat tanda-tanda keesaan dan kebesaran Allah bagi kaum yang berfikir. Kalau saya nak meletakkan poin untuk tajuk ini, temanya konsep fikir dan konsep zikir. Lama dah hal ini diketengahkan di dalam mentadabbur ayat Quran. Jadi cuba kita lihat bagaimana hal ini diungkap di dalam tafsir As-Sa'di. Allah menghabarkan bahawa pada makhluk-makhluknya yang besar tersebut ada tanda-tanda, yakni dalil bagi keesaan Allah pencipta, ketuhanannya, keagungannya, kekuasaannya, kasih sayang dan seluruh sifatnya akan tetapi hal itu bagi kaum yang mengerti. Maksudnya di situ, apapun yang Allah ciptakan di langit dan di bumi ini sendiri, pertama, dia menunjukkan tentang kemahakuasaan Allah dan kemahaesaannya. Berkuasa satu, esa dua. Dalam arti kata, si akan dapat selain daripada Allah untuk mencipta yang seperti ini. Sehingga menggugat hati, menggugat rasa, kita menemukan yang namanya keesaan dan kekuasaan Allah. Itu dah, kalau yang kita lihat jauh dan besar, apa yang di sekeliling dan apa yang dapat dijangkau oleh kita. Sebab di ayat itu cerita pertama itu tentang inna fi halqis sama wal ard. Langit dan bumi.
Sebab itu ketika kita melihat tanda-tanda ini, konsep ini disebut sebagai konsep fikir menggunakan daya nalar. Apa istilah bahasa kita itu? Menggunakan pemikiran kita. Sebab Allah dah beri ini untuk kita membaca dalil-dalilnya. Kalau kita dapat melihat Allah, tapi renunglah ciptaannya. Ini dalil-dalil. Kita mungkin melihat dengan mata kasar, tapi melaluinya lah. Dalil atau signal, sign kalau istilah bahasa tepat kita itu. Macam kita madah angin. Angin nampak. Tapi kenapa pokok bergoyang? Itu tanda. Bahasa dalam Quran itu dalil. Ada lagi dalil orang Badui pendalaman. Dalam hadis diceritakan, nak tahu ada unta kah nisi? Tangga taiknya. Bermakna ada unta. Katakanlah memang unta ada, tapi taik itu tanda unta itu ada. Macam tadi, kenapa pokok itu bergoyang? Mungkin dilanggar gajah, satu. Mustahil nak. Okay. Ada di sana hukum wujudnya itu melahirkan wujud yang lain dalam arti kata. Menggunakan daya renungan, kita melihat tanda-tanda sign ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa diungkapkan di sini keesaan? Mungkin untuk menjadikan sesuatu itu ada selain Allah. Mesti esa. Katakanlah langit dengan bumi. Kalaulah ada Tuhan lain. Tentu berkelahi, aku mau ngeluar matahari pagi tu. Okay. Kesian adalah matahari. Dah berapa puluh tahun dari zaman Nabi Adam. Contohlah. Okay. Amadas. Mun ada Tuhan lain, aku ngeluar hujan, kusik ngeluar angin. Susah juga. Okay. Sebab kita ada hujan, ada angin, ada api, ada asap. Semua ini nak memberitahu tentang keesaan Allah. Hanya yang mengatur. Nanti difungsikan dengan kalimat Rob. Rob itu 4, pencipta, 1, pemilik, 2, pengatur, mudabbir. Yang keempat itu pendidik. Pendidiknya menurunkan Nabi, menurunkan kitab. Okay. Bersama Nabi itu wahyu. Jadi semua ini nak memberitahu kepada kita bahawa Allah itu maha pencipta. Create yang Allah ciptakan seperti saya beritahu di pertemuan yang lain, unik. Renung apa saja di bumi dan di langit. Dan Allah bagi contoh di situ, silih bergantinya siang dan malam. Sebagai contoh untuk kita. Nak memang didiat di seluruh pelusuk bumi. Walaupun jangka masa waktu sama. Siang malam kita di Malaysia sama siang malam di negara lain. Tapi ia tanda-tanda. Andai katalah. Malam aja. Seolah-olah akan bekuk kita. Atau siang aja. Tidak dapat juga. Siapa yang mencipta ini? Allah gugat hati kita. Siapa yang menciptakan bumi? Siapa yang mencipta siang dan malam? Sebab di hujung ayat kelak menggunakan kalimat la ayati liqaumi yaqilun. Tanda-tanda bagi orang yang mengerti. Mengerti di sini yang guna kalimat yaqilun. Yaqilun itu akal. Mun bahasa mudah kita mendaya fungsikan akal. Banyak orang ada akal tapi si wakil. Pelik je Ustaz. Yalah. Kau tu si berutak kata orang lah. Hati si berfikirlah. Sebab itu nanti Profesor Hamka mengatakan mun orang ada akal yang dibimbing oleh Allah. Irsad.
Akal yang dipandu arah menurut Allah Subhanahu Wa Taala. Taufik. Maka ada irsyad, ada taufik. Baik itu apa kita minta dalam doa kita? Taufik dan hidayah. Kita semua ada akal yang Allah beri. Tapi mendaya fungsi kasih. Hari-hari lihat, hari-hari dengar. Tapi berfikir sih. Motor untuk merenung semua menggunakan daya fikir. Okay. Jadi dicontohkan di sini itu wahtilafil laili wan nahar. Jadi siang dan malam, silih bergantinya siang dan malam. Tiada urusan kaji cuaca itu petang gelap narit matahari, tiada. Pagi sok narit lagi matahari, macam cerita tabir nak tabir kita supaya dapat cahaya buka tabir. Itu bukan urusan manusia. Dan semua penciptaan ini kita akan menemu kebesaran keesaan Allah. Surut, pasang, itu dicerita tentang wal fulkil lati tajri fil bahr. Bahtera yang berlayar di laut membawa apa yang berguna bagi manusia. Allah sediakan lautan. Allah juga memberi untuk kita contoh teladan bahtera itu nak menunjukkan kekuasaan Allah. Allah boleh lakukan apa aja untuk bahtera ya. Okay? Ini kaya. Ada angin kalau dulu untuk berlayar, menggerakkannya. Pasang surut air untuk menggerakkan juga ya. Dan andai kata si ada air, betul. Yang ketiga, bergejolaknya air, gelombang. Gelombang kita pun sebut macam-macam nak. Saya pergi kecil dulu di Padah, berbakat di laut. Bakat ya si sama dengan benak. Benak si sama dengan tsunami. Bakat, benak, tsunami si sama dengan alun. Alunnya lembut, bahasa kampung saya Madah, munuh ya. Mun dah beralun nak, lepas mutah lagi. Mun bakat boncang daya aja. Langgar si ada hal. Munnya beralun, itu dia. Wah, mutah ada. Ni pengalaman ikut abang pergi ke laut lah. Si lah sampai ke Pulau Burung. Tapi memang ada alun tu, main dengan angin dia Madah. Siaplah. Kita digoyang. Nya lembut. Lepas itu ada cerita orang Madah. Ini cerita almarhum Datuk Mutada. Dalam dakwah, kata, jadilah kita seperti neneknya kepada kerak. Beroklah. Kena dalam berdakwah, ketika cucunya dengan berok ada atas pokok, angin ribut. Guguk cucu. Tam dia. Dia tetap lah nenek dia saya kau. Goncang saya sikit dah guguk. Kata cucunya. Dia tahu kita pun boleh guguk juga. Ni si pandai guguk. Datanglah angin sepoi-sepoi. Lalu neneknya ngantuk. Diterpa oleh angin slow tu. Lalu layap, lalu terguguk. Lalu terhantuk palak dengan batu. Sakit. Apa maksud cerita di situ? Kadang nak deras ya, kata kita bunuh. Si bunuh. Nak lembut juga boleh bunuh. Waktu ya kami orang diajar tentang dakwah kadang perlu deras, perlu lembut. Saat ni makin deras, saat ni makin lembut. Sebab adalah cerita katanya, berok mati beragan. Gini rayanya sebesar badannya, boleh guguk dari pokok. Padahalnya pakar pokok. Sebab ya Allah ciptakan berok itu, tangannya lebih panjang. Tangan kamunya berjalan, ni panjang. Tangan ke kaki? Tangan. Sebabnya lebih banyak menggunakan tangannya bergantung sia situ. Tangan tu lah kepakarannya, megang sia situ. Tapi bila ada kena angin sepoi-sepoi, lemah semua. Sebab itu nak tunjukkan kepada kita, ada saat pukulan perlu pukulan lembut. Okay?
Kalau kita nangga dalam ilmu teci ni, ilmu teci. Lembut si pukulan. Dia si macam cakar rimau. Terkam rimau si. Nang deras kata orang. Tapi kalau teci nya main lembut. Bila main lembut, yang cari sini pukulannya adalah pukulan 1-2. Ini 1-2 dah. Si banyak lah. Tap tahitnya tu main ke jantung, njok, habis kita. Okay? Sikit aja. Tapi mainnya lembut. Kita nangga panda nak. Kungfu panda. Macam ni nak ngawal api. Sebenarnya logiknya memang ada. Kau megang api sih mungkin. Tapi kau main api dapat. Nak, main api. Megang sih dapat. Tapi main. Artinya pegang tak je. Pegang benar. Okay. Ya ilmu yang dipakai. Kita nangga cerita. Nangga cerita Cina aja. Shaolin Soccer. Perempuan bola kuih. Buah bol datang ya. Nak kena api. Macam ni nangkap buah bol ya. Nya biasa ngulir kuih. Nya melawan sih mungkin. Turut tapi putar. Gini kayak nak slowkan buah bol ya. Oh, Shaolin Soccer. Logiknya ada. Main. Ustaz nangga juga. Saya nak tu minat dengan Cina sambil baju tu. Mandarin pun style. Itu budaya Cina itu kita baca. Ada baik. Yang baik kita ambil ni gaya untuk falsafah hidup. Okey? Cina. Artinya alam jagat raya yang Allah ciptakan kepada kita ini sendiri kita dapat manfaatkan. Jadi kembali kepada ketika siang dan malam manfaat untuk kita. Dalam surah Lail itu diceritakan waja'al laila libasa. Kami jadikan malam itu untuk pakaian bagimu. Menutupi kita untuk kita istirahat, rileks. Waja'alnan nahara ma'asa. Kami ciptakan siang itu untuk kehidupanmu. Itu terjemah 1. Terjemah 2 saya guna kaedah waja'alnan nahara ma'asa. Kami jadikan siang itu untuk berpenghidupan. Cari rezeki. Kata orang kena itu apa? Berbutit berkari. Itu. Kalau kita terjemah bahasa kampung. Ni kita, yalah tu berbutit berkari. Saya ingat dulu di kampung, bila ngembak parang, ngembak gad. Gianyang dah. Yalah. Berbutit berkari tu. Berpenghidupan. Waja'al laila libasa, waja'anna nahara ma'asa. Ma'isyah dalam bahasa Arab. Ialah cari ma'isyah tu. Kalau dalam bahasa Arab tu. Mencari berpenghidupan. Sampai ke peringkat tunggang terbalik. Cik tahu siang, cik tahu malam. Itu saya terkilan dengan ada satu video ditayang untuk anak-anak. Kisah orang tua Niko. Kerja teruk-teruk lah. Niko barang, angkat barang, naik bukit, berpeluh beli. Makan pun tangan kotor, si tentu makan. Supaya anak nangga apa kerja bapak. Banyak nangis nak biak bila nangga ditayangkan dalam kelas itu. Ya kerja bapak-bapak kita orang. Jadi kita si nak belajar, bagus. Kadang-kadang saya juga metod dia bagus juga nangga. Ingat dulu ketika di Ceko ya. Miko guni Nio ya. Saya tahu berapa seguni nak tarik sijo ya. Berapa kilo ya. 40 ke 50 lah lebih kurang sampai. Ngangkat dari tangga uap di bawah, naik dari kapal ya, naik ke atas. Bukan pakai kren. Nang berpikul. Ya, madah tu nak ngangkat tu kena ada ilmu kuda-kuda. Ni gaya ngangkat, ni gaya ngenjung, ni gaya berjalan. Dari tangga, Ceko, dokyat. Apa maksud di sini? Supaya anak-anak tahu. Macam ni lelah orang tua. Yang tangga orang tua dah lilek aja di rumah. Tahu makan tak? Tahu makan aja. Jadi anak-anak sih tahu. Bila ditayangkan filem ni kayak susah. Susahnya mak. Mangkuk anak. Mbak anak. Mundi cerita ditayang andai katalah mak kita itu waktu nyalin. Megang tai. Kena berak oleh anak. Kena kemih oleh anak.
memelihara daripada dalam perut lagi sampai keluar, nya akan terkesan. Nya dah lahir, diat maknya kedak ya, tangganya gilek ajak orang tua tu. Derita dulu si dia tahu. Macam kita nangga orang, kaya aja kena tu. Tangga lopok hidupnya dulu. Orang kaya itu ada dua jenis. Kaya dari memula hidupnya susah. Ada yang kaya terduduk. Ini kaya terduduk, Ustaz. Saya tahulah bahasa saya. Dia lahir daripada keturunan yang berada, ya kaya terduduk. Punya kaya dari hidupnya susah. Kita nanggalah. Cina-Cina nama dah. Lodok apa kerjanya? Ngangkat tong tai. Kena tu okey. Contoh macam ni lah. Jangan tangannya senang kena tu. Derita dulu itu, ya Allah. Baik itu bila saya nangga macam ni tidak di pondok. Guru-guru saya. Waktunya belajarnya cerita. Mungkin tak nangga saya sebuah tutup profesor doktor temannya. Macam ni derita belajar dulu. Tempe ke tahu temannya. Makan tempe, makan tahu. Ya, anak student Malaysia tu masuk pondok, si tahan. Memang masuk pondok Indonesia, makanan rutin lah tempe tahu. Ya, apa tempe dah digoreng, direbus. Dah direbus, dimasak, kunyit. Macam je molah tu, giri polah jadi sayur. Nak jadi tempe aja lah kita. Saya setahun di Darun Najah, Jakarta, the best pondok di Indonesia itu. Kira nombor 2 Guntur, Cawangan. Hari Jumat enggak dapat sikit, bersaya enggak tungkul manok. Tu, satu. Seinci square lah. Disayang benar-benar dapat makan manok hari Jumat. Baik itu hari Jumat ditunggu selain solat Jumat, lepas solat Jumat nanti, dapatlah manok seketul. Satu orang student, santri. Baru nikmat waktu ya, nilai sedapnya manok. Bukan KFC ya, goreng biasa aja. Hari Jumat tak dapat. Saya ingat waktu yang makan nak bingkah di tangan. Tuk makan sayur tempe. Makan tahu tuk manok. Buat sikit nak makan. Mun maunya pedas cari cabai dalam sayur tu. Cecah dengan cabai. Oh, kik makan. Itu kadang-kadang yang nama nikmat itu. Kadang-kadang jangan terus ada. Biasi ada. Supaya merasa adanya. Oh, pelik juga Ustaz tu. Pagi-pagi. Macam sakit juga. Perlu juga sakit. Kena. Supaya tahu arti sehat. Mau sehat aja. Itu arti sakit. Perlu susah. Supaya tahu arti senang. Dan kenapa Nabi Daud itu puasanya selang-seli? Supaya ingat. Ada saat lapar. Ada saat kenyang. Ada saat lapar. Ada saat kenyang. Itu yang tadi saya cerita kalau kaya terduduk tu. Dah biasa senang. Tunggu gelap mau jumpa susah. Teruk. Orang yang dah biasa senang, jumpa susah, nya akan susah sesusah-susahnya. Tapi kalau orang dah biasa susah, bila jumpa susah, nya si akan susah sesusah-susahnya. Pelik nak pagi tu. Banyak gila kalimat pelik-pelik. Dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2 bulan kandungan, bapa meninggal. 6 tahun, mak meninggal. 8 tahun, nenek tempatnya bergantung, meninggal. Nenek bukan sembarang orang, Abdul Muttalib. Tinggallah dengan pamannya. Tinggal dengan paman, berbutit berkarih juga. Ikut berdagang. Susah Nabi. Rupanya Allah nak menempah kesusahan Nabi itu, kelaknya akan dibaikot. Lebih daripada setahun dibaikotnya. Sehingga adanya makan kulit kayu. Ke tahap itu. Si ada makanan. Akan diusir, akan diancam bunuh. Tapi kena dah biasa susah, Nabi tidak jadi masalah. Belum sampai 30 tahun yang ikut dalam satu siri peperangan Nabi, Hitlul Fulul namanya. Ini dalam beberapa kitab sirah diceritakan. Kerja Nabi waktu yang ngambil anak panah. Saya kalau ngajar sirah saya beritahu, walaupun dia si berperang, ngambil anak panah beri dengan pamannya waktu dia berperang, orang Arab. Dah ada pengalaman perang. Nanti kalau berperang, Nabi si takut. Kita nak siri peperangan zaman Nabi.
Ada 21 siri peperangan. Nabi mengomandoi perang. Semua perang ada 86 siri. Perang besar ada 11 siri. Nabi dah biasa berperang, jadi perangnya nothing baginya. Cuba kita dulu, nangga polis. Nangga polis ya dah takut, nangga pistol, nak megang pistol ya pun bergegar tangan. Polis lah. Pistol lah. Itu waktu ya saya train anak-anak, student, pelajar, supaya megang M16. Biasa dengan M16. Paling tidak belajar 4 ilmu M16. Apa ya? Buka, cuci, pasang, tembak. Kita tahu aja naga M16. Boleh simbol 4 tu. Saya terus terang saya merasa waktu ya saya ngikut ditegur oleh Major Castro. Apa hal kita ikut Ustaz nak biak tu? Sebab saya train nak biak. Tapi menggunakan kaedah megang senjata. Supaya biasa dengan senjata. Sebab saya ngambil konsep Quran surat 8 ayat 60. Wa'u'idu lahum mastata'tum min quwwah. Siap siagalah dengan segala persenjataan yang ada. Kita umat Islam disuruh bersedia. Surat Al-Anfal, surat perang. Sebab itu kenapa kita diajar memanah, diajar berenang, diajar berkuda. Mu memanah, tamsilnya apa? Senjata jarak jauh. Mun berkuda, apa? Kuasai teknologi transport. Ini isyarat-isyarat dalam Quran. Surat 8 ayat 60. Wa'u'idu lahum mastata'tum min quwwah. Dijelas lagi. Kuda tunggangan yang tangguh. Dalam dia tangguh dicerita. Mun bahasa kita kena itu apa? Mun ada transport yang canggih. Boleh jelur, boleh nyelam, boleh terbang. Islam sih melarang itu semua. Ini signal-signal untuk kita. Nah, ini nak belajar dalam diri kita sendiri. Sebab itu sampai sekarang itu saya kata cita-cita saya untuk pelajar-pelajar itu memang tinggi. Belum lagi saya nak cerita, boleh sih student tu 20 lebih orang. Ada dalam 2 atau 3 kuda. Sampai ke peringkat mesti ada kuda, motosikal boleh juga. Skill motosikal. Tapi bukan untuk show off, bukan untuk lomba si halal. Apa lomba si halal? Saya nak pakai haram tu senang juga. Kadang-kadang kalimat haram dipakai si cun. Kena si cun. Judi haram. Sampai kini tu pecah palak saya fikir. Nah, judi ada halal kah? Ayat juga mungkin saya tu kritis kata orang. Sikit-sikit nak dipikir. Ditangkap kerana judi haram. Pecah balak sampai gini tu saya mikir. Akhirnya saya ada apa? Ada manipulasi kalimat dalam syariat. Ya? Bermakna ada judi halal. Oh, nah juga. Main olo kaki 5 kena tangkap. Main di Cameron Highland si kena tangkap. Sama juga olo judi. Apa mana ada judi halal? Oh, ya penarifan halal dan haram. Kalau macam biasa kata kena belajar lagi apa itu halal, apa itu haram. Yang kesiannya tak bila pendatang tanpa izin. Apa nun pendatang haram? Nah, di haramnya tu. Kesian dengan orang Indon dengan orang Nepal nak. Haram tak tidak haramnya. Yang lain tidak halal. Nah, definisi kalimat yang dipakai kita di Malaysia tu. Saya question sikit ya. Itu kita tidak ada tukar dia apa? Tanpa izin. Terima kasih. Nah, pakai kalimat haram ya. Saya question. Sebab kita dalam agama nak engkah ke satu kalimat itu. Si semudahnya. Baik itu ada fakir, miskin. Mun fakir lain, miskin lain. Punya fakir miskin, lain lagi. Tak nangga. Bila bahas air, contohnya. Air bercampur dengan matahari. Air dipanas oleh besi. Apa hukumnya? Air bertakung jumlah si banyak. Apa hukumnya? Detail sih. Detail. Itu dalam berdagang malam tadi saya cerita apa? Gharar itu.
yang betul-betul taksub dengan Imam Syafi'i. Pastikan. Ya betul, saya kadang-kadang kau semayang betul-betul nak ikut si Imam Syafi'i. Saya mana? Kata, jual buah temedak. Jual 3 ringgit, 20 ringgit. Ketiga-tiga ya si ada berisi. Harap hati pulang ke rumah. Ada isi enggak 3 ringgit. Ya pun keras. Nya tahu, tapi nipu. Lepas itu mau puas hati kena itu yang bagus juga. Kalau ikut Imam Syafi'i, saya belah lo, cik. Kita tangga, punya bagus, suai gaga tu, gagi kemungkus balik. Kita ambil tu, belah lo tangga. 3 ringgit dia beli pulang ke rumah. Ada enggak 3 ringgit? Ada banyak. Tapi kecil-kecil. Dia nak makan biji aja. Tapi gegar dah berapa? Tu. Gharar. Kalau ada si reda, Imam Syafi'i dia kata, gharar itu termasuk meredai apa yang dijual, dibeli. Itu kata yang taksub dengan Imam Syafi'i, boleh. Beramalan dengan Imam Syafi'i, bukan semayang aja. Itu ada akad. Okay? Laut cerita kita. Kita kembali kepada tafsir kita. Jadi keesaan dan kekuasaan Allah diceritakan tentang penciptaan langit dan bumi. Diceritakan tentang laut. Kenapa laut itu diungkap? Rahsia laut itu banyak. Okay? Itu di atasnya, di bawahnya, di atas kapal berlayar, di bawahnya ada rezeki yang Allah berikan untuk kita. Okay? Fil barri wal bahri. Ada ayat mengatakan, walaqad karamna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibatin. Okay? Kami muliakan anak Adam. Walaqad karamna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri. Kami bagi potensi untuk dia. Kalau terjemahan bebas saya lah. Untuk mengolah daratan dan lautan. Wa razaqnahum minat thayyibatin. Kami bagi rezeki yang baik-baik. Laut aja kita tangga. Ada ikan. Turun di bah. Ada mutiara. Turun ke bawah lagi. Gas. Galian. Warazakna. Kami kurniakan kata Allah. Di darat tadi gunung. Ada pohon. Entam le gunung ya orang kaya. Entam le pokok ya orang kaya. Toke balak. Entam le gunung ya. Toke arang batu. Entam le gunung ya. Toke timah. Entam le gunung ya. Toke semen. Tadi Sarawak toke semen. Orang Boyo sepatutnya kaya-kaya. Sebab batunya paling bagus di Sarawak. Tapi orang Boyo pun si kaya oleh ya. Tak maaf orang Boyo. Tapi Allah kata mengolah daratan dan lautan. Ya Allah yang beri. Cuba diberi laut tiada ikan di Banun. Tang ada ngecul jak duyung aja. Ni nak makan. Semua di laut yang ada duyung aja. Sehingga pun saya pun nanya, duyungnya laki ke perempuan? Baik dah ada janggut duyung, bagaimana duyung ya? Nah, saya tu ialah kritis pelik-pelik. Naknya janggut duyung, mana duyung yang laki oh. Lama tu orang mana duyung buat. Mesti laki mesti perempuan. Nah, sajat ajalah habis cerita. Ini penciptaan langit dan bumi. Semuanya itu laut. Di bawahnya, di atasnya. Men Allah nak menenggelamkan, tenggelam. Nah, jadi, laut, angin, terpaan ombak. Ya, ombak boleh cari rezeki kah? Cerita di Hawaii, menang, main gelombang tak? Dapat juara dunia. Jadi kaya nak? Main gelombang. Kita di situ apa? Benak. Jadi pesta. Pergi si aman. Macam ni keuntungan benak. Tidak hotel. Tidak jual makanan. Kita nak nanggah semua itu. Kalau di ujung ayat itu. La ayatil liqaumi yaqilun. Tanda-tanda untuk bagi kita berfikir. Okay? Mendaya fungsikan akal. Wal fulkil tajri fil bahri bima yanfa'un nas. Dia ada manfaat untuk manusia. Rezeki di laut, rezeki di darat. Okay. Ada 2-3 hari tu membuka video tentang macam ni. Nak si berguna.
boleh si jual botol yang dibuang. Jual botol dibuang. Saya belajar je dengan Fadil Ustaz Umar, adik Ustaz Ali. Ni ada ilmu ya. Ilmu nak dibuang orang, dipolah, jadi bergegar. Oh. Tiba-tiba, boleh pakai buka skru. Kenapa pakai buka skru? Rantai motosikal. Di welding, polah bagus-bagus, dikembar, polah hulu, boleh pakai buka skru. Padahal dibuang aja di Jeraya. Datang kawan kacak je, atuk dah pada. Ambil aku je. Nah, RM20. Wah, dah dapat RM20. Daripada rantai yang dibuang tadi. Ha. Allah nak tunjuk kita itu bahawa apa yang ada di langit dan bumi itu rezeki kalau kita pandai. Kena itu minta maaf lah. Semua dipertandingkan. Pertandingan siapa bibir kacak. Oh, dapat duit. Ya, kerjanya ngesuh bibir aja. Siapa gigi kacak. Macamnya bagi orang cari rezeki. Kalimat yang katakan yanfa'un nas. Wa ma anzalallahu minas sama'i mimma'in fa ahya bihi. Air yang Allah cipta itu untuk kehidupan. Peratus dalam bumi itu berapa? 70% dipenuhi oleh air. Mesti ada air sekarang pergi raya cerita kita. Kering kontang. Macam ni cerita kisah orang di Arab. Di Arab unik. Si diberi air, bila diberi air, air paling unik. Adil tak? Padang pasir, si ada air, tapi diberi zam-zam. Kita banyak air. Air zam-zam juga dia mahu. Sampai berkelahi. Sampai orang Arab main tipu dah. Si semualah. Kecil hati orang Arab. Ngecap air zam-zam mana. Allah Maha Adil. Itu saya kadang merenung. Padang pasir yang kering kontang. Macam ni Allah nak beri rezeki di dia. Cah malak mikir nak. Tiba-tiba Dubai kaya, Saudi kaya, Kuwait kaya. Maka padang pasir. Warazaqnahum minat thayyibatin. Berlaku ayatnya. Allah beri semua apa yang di langit dan di bumi untuk adanya. Padang pasir Allah beri emas. Bila dapat, emas lagi minyak. Bila ada minyak, dapat beli tempe. Sebab ya ada tempe di Arab. Di Arab, ada tidak nanam kacang. Kita madahkan pelik pergi ke negeri Arab. Ada buah pisang. Ni batang pisang. Ni ada nemu batang pisang di Mekah. Kita mau ada nemu pisang, kita tahu pergi sini ke Sadong Jaya. Pisang. Adalah tidak sini nanam pisang. Pergi ke Sadong Jaya tak? Pergi ke Saudi ada pisang. Ada Saudi tu nanam pisang. Ni ada pisang. Si ada batang pisang. Bayang mungkin tidak. Mungkin saya pernah makan sayur batang pisang. Tak Arab. Tapi kita makan sayur batang pisang. Bukan batang aja. Buah dimakan, batang dimakan, daun dipakai. Tak? Jantung pun diulam. Apalagi cerita saya ceramah di Tanjung Pisang. Pulang, buka bonet ustaz. Tu ada pisang standar. Tadi apa? Makan sayur batang pisang. Diulam, jantung pisang. Sini kita ceramah, Tanjung Pisang. Nah, hebat. Kisah kawan saya. Okay. Kenapa cerita air itu sendiri? Dari air itu adalah memberi penghidupan. Okay. Ada dalam surah Anbiya itu, penghidupan itu adalah daripada air. Diciptakan Allah daripada air. Sebab itu kenapa sains bila membuat kajian tentang planet-planet, dia nak air loh, cari air. Mun di planet dia ada air, ada penghidupan. Tapi bagi kita orang beriman, si ada air di sia, tetap ada penghidupan. Cuma kita si tahu penghidupan apa. Yang kita lihat mata kasar. Dah malaikat, dah jin. Ya, alamnya alam lain. Penghidupan yang dimaksud di situ, kalau ada desain itu, ada manusia lah. Hidup. Mesti ada manusia, ada alien. Sains hanya peringkatnya alien. Kita ada lagi jin, syaitan, iblis. Orang sains, alien. Ia jaga dapatnya, tembusnya. Okay. Adakah benar alien? Adakah itu andaian? Wallahu a'lam.
Wa ahya bihil ard. Allah menghidupkan bumi. Kenapa ayat itu cerita dengan air Allah hidupkan bumi? Sebab bila bumi dah hidup, penghidupan lain ada. Apa kata-kata? Nak diam di sia, tangga tanah. Mun tanah ya okey, dapatlah hidup di sia. Bapa nanti nak nanam padi. Tanah mesti bagus. Tak? Lepas itu, kena tu bila cerita tentang beras. Kami yang berumur tu, dah pencin-pencin tu. Kadang tetak juga. Dulu kita, si ada cerita isu beras zaman nenek bapak. Tak nak? Ni ada isu beras. Apa kata mak saya? Kau orang ambil guni padi di bungan nun. Bungan, tahu tak? Biar saya tahu bungan. Loteng lah bahasa Cina. Ada padi di atas nun. Itu bidayuh ada juga saya nangga rumah sik bertangga. Kalau tu pergi kampung-kampung bidayuh. Ada tangga, tangganya disimpan. Tapi nak naik rumah ya, rumah dangonya, rumah tempat nyimpan padi. Jadi sebenarnya saya ada isu tentang beras. Kalau kita ikut kaedah orang tu adalah semua nanam padi. Tangga tanah kita tu banyak. Dan gini itu dah ada 2 kali tahun. That mean 6 bulan keluar lagi padi. 6 bulan keluar lagi padi. Mana beras padi yang disimpan itu 6 bulan. Buat pengalaman saya itu, Fauzi, pengalaman. Kita ada ninjak padi. Nambiak ini tu bila pada ada ninjak padi ke tak? Cik tahunya. Ninjak, ngunjun padi apa nak. Lagi, ninjak, ngunjun, ngenjin. Pasal ngaruk. Bila ngaruk jadi ketop. Bahasa kami sadong saya ketop. Ketop apa kini tu? Popcorn. Orang tua kita dulu dah mula popcornnya. Bekahnya warna rani. Nikahnya manis. Tak? Jadi, mun warna putih ada popcorn. Orang tua kita tega juga. Cuma adanya ketop. Ada lagi selainnya. Lemukut, ketop. Ada yang sama dengan dia. Nak diaruk. Di kuali. Okay. Ya, saya madah. Orang tua kita dulu kerana tekanan hidup, kompetisi hidup, daknya dapat hidup. Orang kena tu, lesap lagi isu, dah, si ada beras. Udah, beras mahal. Dah gelabah nak. Maka Allah hidupkan bumi itu. Tinggal kita mau aja. Muka macam saya tu benar lah. Si pandai bertanam, si mau bertanam. Malah aja pergi pasar minggu beli seri. Saya madah. Mun orang yang beli seri di pasar minggu, ia muka pemalas. Untuk kita di Kuching. Nah, seri ni ada dibeli, cucuk dah sia. Malas nanam aja. Si ada ustaz. Si ada tanah, kami diam di perumahan. Dibasuh. Ustaz, si ada basuh. Apa nama kita itu? Nyimpan dekat buluh paip. Petigasi. Si ada alasan. Mesti mau belajar. Belajar dengan imam kita. Dengan abang Usub belakang. Dulu ingat ketika Tun Rahman Madah. Al-Falah Batu 24 itu. Bertani, berternak. Inang itit, inang kambing. Dengan harapan. Supaya pendakwah-pendakwah itu ada skill hidup. Si bergantung dengan kerajaan. Munya jadi ulama, nya boleh nego. Tapi mun gaji diberi oleh kerajaan, nak nego kerajaan berani si. Betul? Puyuk nasi kata orang. Tapi mun ada hidupnya pun, kau nak madah apa? Padi aku pun ada, beras aku pun ada, ikan aku ada kolam, mau kambing. Boleh ajak kambing, aku ada kambing. Kenapa? Baik itu ulama dulu bila dia ada skill hidup, dia berani nego raja. Nak bloknya ni apa blok? Oh macam-macam. Kau tu D berapa? G berapa? Dia ada cerita D berapa, G berapa. Makan beras kumpul mah. Itu ulama dulu figurnya berani. Tapi untuk masuk ke tahapnya bukan senang. Kita nangga Ustaz Azman Zain. Dan beri makan orang, ni raya makannya pun. Jadi mudi maha tahfiz. Cah balak mikir. Kita nak mikir hidup kita pun susah dengan nak beri makan orang.
Udah jenis macam saya juga rajin bola anak. Anak bukan 5, bukan 6, berbelas. Tapi Ustaz Azman Zain lagi saya angkat tangan. Anak banyak, bini pun banyak. Bukan anaknya, saya tak. Bertunggal saya pun. Air itu sebagai penghidup. Ba'da mautiha. Baik itu dikatakan kematian dan kehidupan ada hubungan dengan air. Dengan air itu Allah hidupkan segalanya. Baik itu ada juga kata orang alam sekitar madah itu. Mun ada tanaman hijau, rumput hijau di suatu tempat itu tanah yang bagus. Mungkin tak perasan pergi ke Sebuyu, lepas terbeluk, sebelah kiri tepi sungai ya, banyak pokok mati. Mana sawit siapa tanam? Pokok mati di sia. Mana siapa cerita? Rupanya campur air masin. Jadi mun saya mau merancam di siapa? Pola aja perumahan. Ini pokoknya. Pokok mati. Nio ada. Ugu-ugu tapi kering. Ba'da mautiha dan fa'ahya bihi. Allah kata Allah hidupkan dengan air itu bumi tersebut. Ba'da mautiha fiha min kulli dabatin. Okay? Dan dengan air itu dia hidupkan bumi sesudah mati, kering. Ya, dan dia sebarkan di bumi ini segala jenis hewan. Dan pengisaran angin dan awan yang dikendalikan antara langit dan bumi. Ngurus angin. Okay? Dengan angin itu, Allah bagi penghidupan juga untuk manusia. Pak manusia ada angin, susah juga. Angin udara. Sebab itu, punya dah dahsyatnya jadi ribut. Tapi sekadar angin aja nyaman. Okay? Lepas itu saya bila umrah dulu cerita. Allah bagi panas, Allah bagi angin. Tapi entam leh angin sejuk di Saudi, panasnya siapa berasa. Okay? Dan sejuknya sampai ke tulang. Suasana panas. Baik itu kita nanggau orang Arab. Apa hal berjubah, berserban, berigal. Si panaskah matahari. Tapi bila Allah kirimkan angin sejuk, pengalaman saya pun, nak turun bergemir, malas saja. Ya pas sejuk di luar. Tapi tengah hari terit. Ini ciptaan Allah SWT. Itu disebut dalam bentuk pengisaran angin dan awan yang dikendalikan antara langit dan bumi. Allah beri ya. Planet lain sih ada. Planet bumi. Allah beri apa? Fa'ahya bihi. Untuk Allah beri penghidupan. Sesungguhnya angin dan awan dikendalikan antara langit dan bumi. Sesungguhnya terdapat tanda-tanda keesaan dan kebesaran Allah. Nak ngurus dia semua. Sebab itu kalau dikatakan, si ada apa di tempatnya? Ada. Sebab bumi ini sendiri memang dah Allah siapkan untuk manusia. La ayatil liqaumi yaqilun. Tanda-tanda untuk bagi orang yang berfikir. Kita terus kepada bacaan. Maksudnya, bagi mereka yang memiliki akal sehat yang mereka pakai sesuai dengan fungsinya. Oleh kerana itu, sebesar apa khabar yang dikurniakan oleh Allah terhadap hambanya dari akal tersebut, sebesar itu pula dia mengambil manfaat dari ayat-ayat dengan akal, pemikiran, dan perenungannya. Jadi, itu nak ditekankan, mendaya fungsikan akal, hidupkan otak. Bahasa orang kena itu apa? Kreatif, inovatif. Itu ada kaedah yang digunakan bila soalan-soalan yang dikeluarkan kepada seseorang itu akalnya hidup. Saya dulu bila diajar 4W1H. Bila nangga satu perkara, subjek, tajuk 4W1H. Sampai kini itu saya ingat. Saya belajar dengan guru dari Indonesia. Apa 4W? What, when, why, which, semua. Nanti H, how. Saya ceramah macam tu pun. Dia ajar format 4W1H. Mun utak beku, pakai ya. Rupanya dalam Quran banyak Allah cuba kamu renungkan bulan, bintang,
matahari. Surah Yasin banyak kan konsep ya. Kami perjalankan bulan, kami perjalankan matahari kan. Wasyamsi tajri, menggugat akal kita. Maka dalam penciptaan langit, bagaimana dia ditinggikan, diluaskan, dikokohkan dan dimantapkan, serta apa yang ada diciptakan oleh Allah padanya seperti matahari. Langit padanya isinya matahari, planet, bulan dan bintang-bintang yang serta pengaturannya demi permasalahatan hamba-hambanya. Nak diberi oleh Allah tu sebenarnya untuk kita. Apa perlu untuk Allah? Tidak perlu. Sebab itu kita akan menemu, itulah kasih sayang Allah. Allah memberi matahari. Itulah kasih sayang Allah. Allah hiaskan langit ini dengan bintang. Allah ngatur. Mun tidak tu, si diatur oleh Allah itu pengaturan. Halaqah. Nya berlanggar. Habis cerita kita. Cerita asteroid nak melanggar bumi aja, berapa kali dah kita dengar nak. Belum lagi Kiai Zul Madah apa. Sekarang ada satu asteroid sedang bergerak mendekati bumi. Di dalam sungai-sungai, batu bata yang sebesar, bayangkan Munya Madah, suku bumi sebesarnya. Sedang bergerak menghentam mendekati bumi. Tapi pergerakannya pergerakan macam telur. Kalau telur kan, dia melintang. Belum tahu pastinya dekat bumi. Tapi dia menghampiri bumi. Mun kena bumi, cak boliau kata Cina. Tapi siapa yang ngatur ngurus dia tu? Mun nak ya ajak melanggar bumi, mu ada 2-3 gig asteroid mantir kita. Habis. Bawa dikirim tai bintang aja kita dah kecoh. Tai aja. Kadang-kadang dalam cerita, ni Allah turunkan batu ke bumi. Berfikir logik kita. Ada yang tahu? Allah turun batu di bumi. Cerita alam tarakai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlin wa arsala alaihim tayrat ababil tarmihim. Tu. Allah lemparkan batu itu bihijaratin, dengan batu-batu itu min sijil. Faja'alahum ka'asfim maka tentera bergajah Abraha hancur macam daun dimakan ulat. Allah kirimkan batu. Bukan asteroid ya. Batu kecil. Sebab yang ngembak apa? Ababil. Okey. Waktu ya yang kata nenek Nabi Abdul Muttalib madah dengan Abraha, ternakkan aku beri balik. Lalu Abraha madah, nun rumah ugu-ugu nun, Kaabah. Ya ada wang punnya. Bahasa kita lah. Itu ada empunyanya. Nya lebih tahu. Artinya bertuhan juga dengan Tuhannya Isa. Nenek Nabi. Sebabnya yakin. Siapa berani ngaco Kaabah? Nenek Nabi perasaan. Okey. You nak merubah? Rubahlah. Ada empunyanya. Langsung Allah tarmihim bihijaratim min sijil. Allah lemparkan. Yarma itu, tarmi itu. Allah lemparkan batu-batu kecil dari neraka. Hancur macam daun dimakan ulat. Pernah mengerti ulat makan daun? Pelan tapi pasti. Habis semua. Saya di rumah saya kata hebat ulat ya. Boleh makan daun limau. Hebat ulat ya. Daun limau masam apa lagi? Buahnya dah. Daunnya pun memasam juga. Boleh dimakan. Maka ulat ya jangan heran. Kalau lahirnya, besarnya, warna hijau juga. Kadang kata kita macam sejenis ikat ulat bulu. Betul. Ada ulat hijau kaca, apakah ia kelak jadi ramah-ramah, wallahualam. Serta pengaturan demi kemaslahatan hamba-hambanya dalam penciptaan bumi. Sebagai tempat istirahat bagi makhluk yang boleh ditempati sebagai tempat-tempat tinggal mereka dan mengambil manfaat dari segala apa yang ada padanya. Serta mengambil pelajaran
Yang semua ini menunjukkan pada kekuasaan Allah dalam penciptaan dan pengaturannya, juga penjelasan akan keagungan Allah dan dengannya dia menciptakan bumi tersebut. Juga hikmahnya yang demikian, dia mengukuhkan, memperindahkan, merapikan. Okay. Akhirnya, bila semua itu jadilah untuk kita pengetahuan, jadilah kita untuk ilmu. Wujudlah NASA, ilmu astronomi. Ilmu dan rahmat bagi makhluk, kemaslahatan, keperluan dan keperluan mereka dalam hal tersebut, maka ayat dikatakan ayat itu menunjukkan tentang tanda-tanda bagi orang yang menggunakan akalnya. Jadi di situ signal untuk kita, keseluruhan disimpulkan dengan menggunakan daya fungsi akal. Jadi bahasa kita, hidupkan akal, berfikir tentang ciptaan Allah. Maka akan menemui kebesaran Allah, akan menemui rahasia ciptaan Allah. Selain itu, Allah menamakan ini dengan nama Ulil Albab. Ini yang proses pendidikan sekarang. Pendidikan yang katakan hidupkan hatinya, hidupkan mindanya. Masalah kita sekarang, hidup akal, hati si hidup. Sebab dalam surah Imran mengatakan, allazina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan. Allah ciptakan langit, bulan, bintang, matahari itu semua. Itu adalah untuk manusia. Kemudian Allah katakan apa? Orang kalau menanggap ciptaan itu sehingga dia mengatakan, Rabbana ma halaqta hadza batila. Ya Allah, kau bolah tu sia-sia. Bahasa kita, saya mudah ringkas. Ya. Terjemah ringkas. Rabbana ma halaqta hadza batila subhanaka fakina azabannar. Al-Imran 190. Jauhlah kami daripada azab api nerakamu. Merenung ciptaan Allah, mengenal Allah, takut dengan Allah, berharap dengan Allah. Mudah-mudahan penciptaan ini bukan sia-sia. Ada manfaat bagi orang-orang yang beriman. Itu bagi orang yang menggunakan akal pemikiran. Saya ingat conclusion kata guru saya. Ngotak dong. Tanya. Apa? Pakai otak. Wallahu a'lam bishawab. Ya, mudah-mudahan manfaat untuk kita bersama. Kita tangguh. Subhanakallah wa bihamdi asyhadu an la ilaha wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.